Carta libro, Januaro estis tre malvarma. Bonan tagaran saluton! Mia nomo estas Ksenic, kaj mi loĝas en Belarusio. Jes, la monato estis tre malvarma. Kaj jes, jen kiel nun aspektas mia nova taglibro. Kiel la kovrilon de 2026 mi elektis ĉi tiun kovrilon. Kaj kiel tiun de januaro mi elektis ĉi tiun kovrilon. Sed kiun kovrilon elekti por februaro? Ĉu ĉi tiun aŭ ĉi tiun? Helpu min decidi. Skribu en la komentejo kiun kovrilon vi plej ŝatis. Kaj ankaŭ necesas aldoni novajn poŝkartojn al la taglibro. Jen el Rostovo-ĉe-Dono kaj jen el alia lando. Kalimikino el Rusio sendis al mi tiun glimarkon kaj ĉarmoplumo. Saluton Tanja kaj dankon. Kaj ni ankaŭ skribos poŝkarton al mia subtenanto. Ĉiun monaton mi sendas poŝkarton al unu el miaj subtenantoj. Koran dankon pro la subteno. En januaro mi laboris, dormis kaj frustis. Mi laboras en la hejmo kiel financa specialisto por rusia kompanio. Kaj en Rusio, laŭ la laborkalendaro, ĝis la 12 de januaro estis ferioj. Sed ĉar mi okupiĝas pri financoj, mi tamen laboris kelkajn tagojn dum tiu periodo. Mi malmulte filmis kaj malmulte muntis. Pro la malvarmo estis malfacila devigi min fari tiajn taskojn. Sed mi laboris pri mia retejo kaj ĝenerale kontentas pri la rezulto. Mi ekpensis pri retejo pro la nealireblo de diversaj rimedoj en diversaj landoj. YouTube ne funkcias en ĉiuj landoj. Patreon eĉ ne alireblas ĉi tie en Belarusio. Facebooko, Telegramo, X ne estas uzataj de ĉiuj. Kaj ĉar esperantistoj estas disŝatitaj tra diversaj interretaj rimedoj, mi devis fari dissendojn tra diversaj sociaj retejoj. Kaj por verki longajn artikolojn mi uzis Patreonon, kiu ne alireblas en multaj landoj. Kaj se mi rimarkis eraron post publikigo, mi devas korekti tiun eraron en pluraj lokoj. Konsentu, tio estas elĉerpa. Sed en mia retejo alireblas en ĉiuj landoj, kaj mia tuta enhavo de artikoloj, videoj kaj dosieroj, ekzemple kalendaroj, kiun mi kreas ĉiumonate, aŭ fonbildoj por telefono, konserviĝas en unu loko. Kaj por dissendo al diversaj interretaj rimedoj, mi povas uzi nur ligilon al mia retejo, kiu signife faciligas mian laboron. Sed ĝis nun la retejo ne havas popularecon, mi renkontis la sekvan problemon. Ne ĉiuj volas sekvi la ligilon. Estas pli oportune por ili legi la informon kiel antaŭe, kiam mi afiŝis la tutan informon. La tutan informon kaj ne nur afiŝis ligilon. Tiel ne ĉiuj eksciis pri mia nova projekto, sed malgraŭ ĉio mi jam komencis labori pri la realigo de ĉi tiu video. Ankaŭ vi povas dividi kun mi viajn videojn aŭ fotojn por projektoj, eĉ ne havante retpoŝton. Tio ankaŭ estas oportuna, ĉar al mia miro ne ĉiuj homoj uzas retpoŝton. Parenteze, baldaŭ startos nova projekto. Ĝi temas pri viaj hambestoj. Nova video pri ĉi tiu temo estos dediĉita al la naskiĝtago de mia kato Paki. Sekvu la novaĵojn. Dum la video estas kreata, vi povas spekti la pasintjaran videon, kaj kiel io, kiu ne malmulte gravas por mi. Mi komencis duobligi miajn videojn sur la ĉina videoretejo Bilibili, kaj la rusa videoretejo
YouTube. Ĉar en tiuj landoj YouTube estas blokita. Mi pensas, ke Esperanto enhavo devas esti alirebla sen limoj. Parenteze, mi havas ĉinan Esperanto-libron kun receptoj. Kaj la revuojn Ĉinio de 1986. De 1989. Interesa fakto. Somere de 2025 en mia rubriko Legado por komencantoj mi legis rakontojn por komencantoj el tiuj revuoj. Kaj ankaŭ mi havas ideon prepari ian manĝaĵon el tiu libro. Mi esperas, ke en februaro fariĝos pli varme. Kaj mi povas realigi ĉiun miajn ideon. Tio ne eblas. Ili estas tro multaj. Do mi promesos nenion, sed simple daŭre laboras pri ili. Kaj kiel pasis via januaro? Skribu en la komentejo. Mi ĉiam legas viajn komentojn kaj respondas al ili. Havu bonan februaron kaj ĝis revido. Estas ĉio? Ne.